Ner, October ita nung asortem idaki kuinaka arua lir, aser ano online nung shirnoksa pei kidang nungi reprangdar, nenok ajak ken na amendakji nokdaktsü ni mepishir. October ita nung asortem. Kanga dang pelar. Arogo nungertemi nenok atema temoatsü meshia sarasademtsütsü tamendakdak ni laika yamai azünger. Yakob tapu 1 tukong 17 nungi 18. Sempet tajung ajak aser tapensaba ajak temaba nungi lir. Aser tesangwatem tebu shiba melenshiba aser meyipshiba aküm mali, pa nungi item ajak lir. Pai yangluba mezüng tejang tapu ka asenok asütsü asoshi, pai pei mulungba amato ochi o agi asenok südaktsü. Ne takümji Tsüngrem nungi sempet tajung ka, aser ano ne taküm asoshia Tsüngrem temeim aser taoji sempet tapu aika ne nem agütsüogo, Tsüngremi moatsütsü. Sarasademer. Taküm Tsüngrem, ne temoatsü aser ne temeim yimli bilem tulu asoshi, onoki ne nem tenüngsang agütsür. Iba tebur tajung anepdang, arogoburtem koi nangka wanai na külemtsüsa mapang tajung, tensa tajung bener arutsüogo, ne nem tenüngsang agütsür. Tanü Kibuba onok külemi longjemer ne dang October ita shirnoksa aso, parnok asoshi onoki temoatsü meshia sarasademtsür. Taküm na nungi lir, sempet na nungi lir. Kechisarena temoatsütem ajak na nungi lir, Kibuba. Onoki parnok taküm asoshi arishi ano talang meshitsür. Nai arishi moajang. Aser iba den, Kibuba, taküm tajung anema aliba tashi tasen, Kibuba nai moajang ta sarasademtsür. Kibuba parnok taküm nung teti tepela wanai moajang, kar danga shirang balala agi tonger, shisabulu khuret nung timtema lir, Kibuba nai iba mapang nung taneptsü agüjang ta onoki sarasademtsür. Kar danga makamai tia nung, koda masüba tia nung, shisabulua lir, Kibuba nai parnok nem temoatsü agüjang, alirongsen temoatsü oba nai agüjang ta sarasademtsür. Kibuba, tanü koda tepela nung nai toktsü, yamaji Kibuba, ne taochi aser ne yimli bilem ajanga taruba küma yamai, iba tepela nung tasüba anogo mungtettsü asoshi oba onoki ne dang taochi meshitsür. Kibuba nai parnok moajang. Arishi talang den, tepela aser tanela nunga, Kibuba nai maneni moajang, anogo aben oba nai len aniang ta Yisu ajanger Tebu Tsüngrem dang taochi temoatsü meshia sarasademer oba ne mulungsang. Amen. Amentsü mepishir. Laika yamai azünger. Saka shirnoki Kibuba dang ata alir, parnok tashi tasen angutsü. Mongzütem ama tashi kang agi atutsü. Parnok asemtsü aser anisü tamalitsü. Parnok jajatsü aser melulatsü. Tsüngrem moajang asenok ajak moajangma. Mapang talangka dang asenok Tiyopar anogo tekülem, ki lapoka mekülemteti dang arur. Tanü, mezüngbuba, Tsüngremi asenok nem tensa mapang tajung moajang ta asenoki sarasademba ama, Tsüngremi tensa mapang tajung moatsür, na ni tekülem kidangi arutettsüsa, moatsüogo tenüngsang agütsüdi, aser iba anepdang koinaka pa külemtsü asoshi, iba tekülem kidangi sarasadema jemalua itogo nenok ajak, Yisu Khrista tenüng nung pela agizükba ibaji shisemer, talisa iba anogo ya asenok asoshi kanga dang tongtibang anogo ka. Tintet rogo asoshi, sarasadema arishi anema aliba meshia mongtsüba anogo ka. Yangi tsüraburtem, senior citizens tem, koinaka arua lir nenok ajak dang Happy Senior Citizens Sunday ibaji lemsateper, Tsüngremi nenok ajak arishi talang aser anema aliba moajangma. Asenok teni tanü agia aotsü sentong yamai züngashidi. Dimapur Ao Baptist Arogo Tankan Fellowship, tintet rogo Sunday sentong anogo October 3, 2021, mapang 11baji nungi. Sentong anir Mrs. N. Amongla, Tsüngrem o Reverend Kika Jamir. Ka, sarasademtsü Mr. N. Lanu Aier, ana temejaken Miss Imtikümla Aier, asem tintet rogo asoshi sarasademtsü Reverend Kika Jamir. Pezü tayongzükba o Mr. Temsenungsang. Pungu tenla agizüktsü. Trok onük tebur junga litetba tintet taküm 1 Samuel 12 tukong 1 nungi 5. Tenet tatem sarasadem telok pastor-i tembangtsü. Yamaji asenoki ka ken ka ken ta agiaotsü tang piano ajanga tekülem lenitsü asoshi mapang agütsür. Sentong nung aliba ama sarasademtsü Mr. N. Lanu Aier Deacon, tang arua sarasademtsü mapang agütsür. Asenok den sarasademdi. Kibur taküm Tsüngrem, alima tamangja kati menaba, Covid wara tulu agi, taküm jenti samaba den, nüburtem akiama senzü semongtsü makoki, tetsübu tatenden tulu agi onok mokbanga aküm. Meimchirtem kümzüka yutsü asoshi, ne tekülemdak iba tiobar anogo, ne temeshi telaki lapoka, külemi külemtsü mokok. Mapang talangka onoki menung rasüta lia arogo. Aji ta saka Kibuba, onok nungi iba wara, nai akinang ni ta onoki sarasademba ama, nai iba wara tajungba kümdakja, onok mulungjang kishi lapoker. Ano, tanü nungi tenzüka, taba kübok aliba fellowship ajak nung, Ne tekülem dak tenla ki lapoker, ne chirtem ajak sentepa, na külemtsü, iba maongka tulu agütsü nung, Kibuba onoki külemi longjemer ne nem tenüngsang tetushi tulu agütsür. Kibur taküm Tsüngrem, iba wara ajanga kinungtsü sama adoker, kibong aika nung kinungpo mali, kibong nung kinunger ajaki meim tila jala, kibong nung ajaki sena aliba jabaso, iba kümli nungi sama adoker, temulung shiranga menungra aliba kibongtem aika dang kümogo. Kibuba taküm Tsüngrem, onok alimashi tashi agi iba ya anisüngzük agütsütsü makok. Saka na ajak aoksang Tsüngremi, parnok taküm shia mulungjang nung anisüngzük aser tesünep apokjang ta sarasademer. Kibuba taküm Tsüngrem, ano alima wara balala, tapu balala tashidak agi, shirangba purtem koi naka hospital balala nung, aser pei kidang taneptsü agina lir Kibuba, onoki parnok asoshi sarasademer. Ne taochi taka talang agi kongshia, nai parnok taküm shia nem taneptsü agüjang ta sarasademtsür. Kibur taküm Tsüngrem, tongtibangsa ano, tanü ozü arogo kübok kibong ana nung tasüba ajurur, takok marokjema mangyim tia nung lir. Kibuba onoki item kibongtem asoshi sarasademtsür, nai parnok nem tesünep agüjangma. Kibuba taküm Tsüngrem, iba taba chirtem koi naka Naga lima nungi pilar, India lima tesem balala nung alima education shisatsü anütsü asoshi prokshia lir. Kibuba, onoki parnok jala jabasotem asoshi sarasademtsür. Alima wara tamajung, temenen tasa tamajung, jentia kidang makapanga ali nung, item ajak nungi ano kosha pai toka nai parnok taküm temaniang ni ta sarasademtsür. Kibuba taküm Tsüngrem, tang koba NPSC Technical Combined Exam agidagi, taba kübok aliba jala jabasotem koi naka iba exam agütsüdagi, nai parnok taküm shia nem tangatetba shisatsü agüjang, aser parnoki meranga bushiba nung Kibuba na tena jenjang kakabo ngutettsü, nai parnok nem temoatsü meküplokjang ni ta sarasademtsür. Kibur taküm Tsüngrem, tanü taba kübok aliba fellowship ajak nung tintep rokotem asoshi onoki sentong yanglua agidang, Kibuba taküm Tsüngrem, tongtibangsa ojalatem, obalatem koi naka iba arogo nung nai arishi talang moaja, tanü tashi anema tokja lir, onoki ne nung kanga dang asanger. Nai parnok takümtem tetsüng agi temang tia, nai agütsüba arishi anogo matong tashi, parnok tekolak aser temulungjang shitak lia Kibuba, tanela nung renemshir Kibuba, nai kodang jatir parnok renema tatsü, nai parnok nem iba taochi maongka lapokjangma. Kibuba taküm Tsüngrem, onok kibong nung, lokti nung, tantsü tambu akümdong kanga dang nüngdaker. Anungji, nai maneni parnok takümtem arishi talang moajang, aser anema aliba taküm moajang ni ta sarasademtsür. Kibuba taküm Tsüngrem, tanü iba tintet roko sentong nung, iba Duncan Fellowship sasep nung, koba sendonger nem alir, mendeni anir, shilem agir ajak ne tanela alima nung ajungkoda amshiang. Tongtibangsa, ozüsa nüker shibai, ne tulu bener arutsü sarasadema mokrema lir Kibuba, nai pa taküm ne tanela alima nung ajungkoda, tesenteper ajak temoatsü angutsü nai nelar taküm ajungkoda amshiangma. Tang nungi tenzüker Kibuba, item sentong ajak nenem bendanga agüja sarasademer, saka Kibuba, nai koda mulunger yamaji dang süang. Amen. Temeja ken ka agi telok ayongzüktsü asoshi yangi Miss Yimtikümla Aier nem mapang agütsür. Ni asenok den adentsüba kenji Pa Angutsü. Anungji ni kecha tsübua mali, ya shi tanü aser asüngba kasa na meketa tenok tenoka repranga nai pa angutsü. Tepela tesünep kü meyong lir, kechiaser pa yangi lir, ya shi tanü aser asüngba kasa na meketa tenok tenoka repranga nai pa angutsü. Tsüngremi asenok ajak maneni moajang. Ken tajung tuluki pela agizüker, Tsüngremi ne taküm talidang moajangma. Tentet rokü asoshi sarasademtsü Reverend Kika Jamir dang mapang agütsür. Tentet rokotem koikar wa lir, nenok ajak maneni pela agizüker, aser senteba aliba ajaki nenok nem aküm agütsür, Tsüngrem tenüng asanger. Ni Tsüngrem o ka azüngtsü, aser nenok mena alidakji, yamaji liadang sarasademtsütsü. Tain asünung, nokdang ta shisa masü, tetsüng ashirtem dang ashi walitsü akok. Anungji nenok mena liadang ni sarasademtsütsü, Tsüngrem o ka ajanga, yamai moaja azünger, Tenüngsang Ken 37 tekong 25, 39 lir azüngtsü. Tambu ni tambur kümogo, saka kü lanua nungi temeshibur senzüka yutsüba ni mangu, 39. Temeshibur tekümtetji Kibuba nungi arur. Timtem mapang nung pa parnok mitsa lir. Kibubai parnok yarir aser kümzüker. Pai parnok tamajungbur nungi kümzüker. Kechiaser parnoki pa dak shinok Tsüngrem o ajanga. Tentet rokotem ajak Tsüngremi moajangma. Ni sarasademtsüdi. Tematiba nung aliba kodaker Tebu Tsüngrem, maneni anogo tulu asoshi na tenüng asanger. Tanü Dimapur Town Ao Arogo nung tentet rokotem koika nai moatsüogo. Arogo aküm tulu lir, alima asoshi aküm tulu lir, kibong asoshi aküm tulu lir, parnok sayu, parnok lenisüba, parnok shin o, item ajak agi tanü tashi, alima arogo anidagi, lokti anidagi na tenüng asanger. O Kibuba, tashit piyonga parnoki service nung active sa inyaka arogo, alima parena yamaji business balala nung, aliwadang balala nung parnok lia arogo, tanü tenter rogotem parnok Kibuba shibai kümzüka aru, parnok lenisüba kübok ano maneni Kibuba, nai parnok arishi anogo taküm tajung toksüba tepiyong alima aji oda aotsü. Onok asoshi itemi korang, itemi onok asoshi jung ama lir, item tenter rogotem onok asoshi ajok tajung ama lir, amangdak sangwa milentem ama parnok lir. O Tsüngrem, onoki na tenüng asanger. Maneni Kibubai parnok maniba tashi agüjang. Alima chiyongtsü lir. Saka Kibuba Yisu nai shiogo, nisungi am tesagi malir. Saka Tsüngrem pa nung yadokba oshi agi dang taküm alir. O Kibuba, alima mozü agi agütsütsü makokba tashi, telonglen tashi, nai parnok ajak nem agüjang. Tain akümdang anibelena, anibelema akümba, shimela nung, tezütira nung, tenük telen nung, tashi mai jenti alitsü. Saka Kibuba, nai parnok nung tashi tasen ka agüjang, azü tasen ka tokdakjang. Tetsü tasüdang ama, shi lanuküm shia, süshia, shilo arua lidaktsütsü, nü tenangzükba tulu lir. Tebu tanü bena adoka lidaktsütsü, Tsüngrem nedak ain lir. Kibubai item tsüburtem moajang. Arishi anogo talang Kibuba nai agüjang. Parnok tebang tebili nung shino inokjang, aino inokjang. Aser Kibuba alima asoshi shindakjang, pongmangdakjang, jembidakjang. Ano koshia parnok taküm shisatsü nung adokba agi alima mesütsü. Hormone tenem ama Kibuba, hormone tenem koba nungi azüngtsü yima alur yamaji parnok lidakjangma. Kobai ayongnutem mesür, kalel temeket nung koda mesür, azüngtsü ayimba ama, parnok tenük nungi tanela nüktsü ayimba ta nendaktsü. Item tsüburtem taküm alibaji alima suitsü asoshi nüktang tajung ama, aji oda Kibuba nai parnok moajang. Tsüngremi parnok ya tashi anir aruba atema tenüngsang agütsürgo. Parnok melira Kibuba alima ya azüngmia ka dang akümtsügo. Kibuba item tsüburtem nai totoktsü mano, moajang mano ta sarasademer. Kibuba shibai ya tashi anir arogo, ne tenüng asanger. Kidang mena lirtem, tekülem kidang tanü yangai ta mena lirtem, parnok ajak taruba küma, iba senior citizen kasa anogo nung arishi taküm tajung la tongtettsü nai moajangma. Kibubai arogo nung tenter tuko jenti moatsüba asoshi tenüngsang agüja, parnok atema ne tekümtet meshitsür. Parnok asoshi sobaliba aotsü asoshi tashi tasü meshija, temala nungi Kibubai parnok dak sangwa yalokjang ta sarasademtsür. Nai mulungba madang sang. Amen. Tsüngremi tenter rogotem ajak moajang. Tayongzükba o tsürabur Mr. Temsen Nüngsang nem tang mapang agitsü mapang agütsür. Temeim mendeni anir, tetidang akümtsübo aliba sanaker. Aser tanü iba tekülem nung koika tentetogo. Nenok ajak dangi tamasa Tsüngrem temeim salem, senior citizen ajak tenüng nung ibaji metetdaktsür. Ni tang tashi Ano aturar amai dang temulungjang nung bilema liasü. Aser kodang iba program ka nem bener aotsü, aya ya ni jembitsü mena ta asünung, parnok ya shibaji, ano ibai tambu rongnunga tambu hisap nung nungloktsü ta asüdang ni kanga dang aoksa liasü. Aser ni jungjunga bilemdang nung, joko senior citizen ya iter küm aika ajanga arua toko liasü. Asenok iba kapi tokara tamajung den raratepa arudang, asenok tekülem kijiang tetsübutsü ka mai kümdaktsür, ochi nungi repranger, telungi ya sarasademner, menungrar, saka ki lapoka aitsüba tamakoktsü ta mapang talangka atemshia lir, tanü nungi iba sentong tenzüka ano asen Tsüngremsa maneni külema aotsü. Teba nung Tsüngremi iba sentong tajung moatsü nung asenoki Tsüngrem tenüng sangdi, joko teti atema asenok arogo nung department koi lir, department ajaki kecha tera ta makai mapa ajunga bena otettsüsa Tsüngremi asenok nem teti atema iba lenmangji lapokdakshiang ni ta iba nungdang masü saka asenoki kibok sarasadem nunga teti ibaji bilemteti ta ibaji ka ayongzüker. Wara tamajung den rara arudang, asenok tenük amua adokba, tanang sak rama sakdang, asen arogo nung, asen arogo pungar arurtem, arogo nung tintet, arogo nung nokdang tajung aika joko asenoki parnok tenük agi iba lima nungbo mangutsü ta. Parnok menden tazüng aika angudang, kanga dang sasa bilemer, saka iba ya alima yimya, yokbi shia aliba amaji, meimchir, arishi tatsü, arishi aser anogotem, südaker süksendang nung ya tekaraba aor tebaji asenoki iba nungi tali angajemdi ta ibaji ayongzüker. Ashi parnok aliasü nungbo tanüba ya parnok ola osa ajanga asenok ya temoatsüko teka ngur lila ta bilemer. Asenok meimchir yimya agi kodang küm 70 ta shia arudir, joko mazüngi dang yimten mapa balala, arogo mapa balala, lokti society balala nung mazüngi dang inyaka aliba ajunga do pongtoker, joko parnok ya aji magitsüsa akümer ta asüdang yimya agi tashi alur power aser takümjia rongjena akümer. Idangji pai küm 70 ajanga aruba do, meyipa oa ibaji züngdanga pa tsüngnep to reprangtsüsa akümer. Nia iba amaji reprangdang nung, asenok taküm ya arishi talang liaka, küm 70 liaka, 80 liaka, 90 liaka mesüra 100 tashi ja liang. Saka nisung ka taküm nung, asenok araksa inyaka lokti tenzükba nung, Tsüngrem tenzükba nung inyaktsübajibo tsürara ta bilemer ni. Asenoki küm 70, 70 tongerbo aji jo tintet ogo. Tetezü küm 70, küm 60 tongerbo tintet ogo. Sa küm 69 asüdangji koba inyakteter ibaji dang nüngdaker. Ni bilemer iba mapang nung, society balala nung sang, arogo balala nung asang, yimten yimsüsüba nung asang, nai koba mapa, Tsüngremi nungloktsüba, Tsüngremi agütsüba, sempet ajak amshia, ochi shia, Tsüngremi agizüktettsüsa koba mapatem inyakdir, iba jang asen tianglur Tsüngremi asenok nisung shia, erzüngja kar, kodang asen tianglur dangi otia ajang bena aotsü südi ta bilemer. Kechiba süra, tayin kümer, joko temang nung tashi mait, ama tama agi tonger. Terbenji yongoka ni ano kü nem aji magütsür ata. Süngo jembet dang jemdakjaka süngo magütsür ata. Asenok ajaki arishir, arishir, arishir ta ji aikati amshia arogo, ngua arogo. Iba mapang tashi nungibo asenok tanela tekümtet, teti tanela tekümtetji iba mapangibo mangutsü südi ta bilemer. Anungji iba taktangi maitang, shirnok aturar lir, shirnok lanur lir, iba teküp nung, pok nung alidangji, item ajakji apensa, asadanga, na kobi ka arur, ano kobi ka aotsü, mesüra koba tashi nemer, mesüra ano renemtsüba kodaka nunga lir, item ajakji asadanga, inyaka arung nungang, ajiang, tayin kümer na mesasatsü ta bilemer. Arogoji nübur melira bangla pastor ji kong sayutsü. Nüburi mapa magütsüra full time worker ji kechi inyaktsü. Arogoji nüburi nungeta melira bangla koji kong ali. Anungji asenok ajak ya arogo nung ni anokdang ka lir, ni atongtibang. Iba nokdang ya dang maten nung arogoji tashi mait alur ta tongtibangsa tanü anogo nungi, tanü asenok ya asen den shir ama, mipar reprangshiba ama, aser chapter tasen ka lapoker ama, aodang ya tongtibangsa lanurtemi, na tashi ita alidang, tetsüng teben nung tashi ita alidang, shisatsü mesamai alidang, temulungjang tekolak shitak alidang, item ajakji enemshitsübaji kanga dang nüngdaka ta aji ayongzüker. Onok section nung, onok ya ajanga aruba, züngdangba lir. Aser tongnaji kiyongi balala. Onok rong telok kati, ni lanua mapang, society balala nung tenzüktsü aja, saka ni mapang magütsütet. Kü mapa dang meranga inyak. Ano tayin kümer yimten mapa nung ni tenzüktsü aja, saka iba nungji ni mapang magütsütet, kü mapa dang meranga inyak. Arogo nung ayamaji kü mapa dang meranga inyak. Saka ni tambur kümer joko tang tashi kecha maka. Saka kü metemerbo, pa kaba ajak ka society dang tenzük, lokti balala tenzüka aru, arogo tenzüka aru, saka parnok kecha agi ama nungi dang lir. Ana koshia mapangshia, tamakok, tamakok dang züngdanga, pa yimya agi tantsü tambuji, pela aliba mulungjangji, mozü tajungtiba ser alir. Saka iba züngdangdangji, pa kena danga pela maliba mulungjang, onok tambur rongnung telok ka lir. Aser tamakok agi Tsüngrem tenüng asangtsü makok. Telok ka lir. Ni lanua asüdang, mapa ajak ni bilemba ama Tsüngremi agütsüba sempet ajak amshia tenzüker tang tashi ni ibaji mulungra bilemer. Yimten tenzükdang ni Tsüngremi agütsüba sempet ajunga amshia, mapang ajunga agüja, ni mapa tajung inyaka toktsüba, ni tambur küma tokaka sa tanü lanuri iba mapaji jangartem amshia angudang ni pelar, Tsüngrem tenüng asanger ta. Arogo nunga yamaji tenzüka aruba, ni makoktsüsa, mapa tulu agütsü, aser ni mejembitettsüsa, ni shisatsü agi mayimjemtsüsa, jembi shinitsü aika aru saka item ajakji Tsüngrem dak tamang kar pa dak yutsür, pai agütsüba sempet amshia jembidang inyakdang, ajak nung takok ngua arur, ano arogoi ni inyaka toktsüba arogoi jangartema amshidang, aser ibaji angudang ni temulung pelar, Tsüngrem tenüng asanger, tebaji telok ka lir. Anungji iba abaji senior citizen ni maitang koba tenyaktsü lir, iba mapang nungji dang lir. Iba anürong nungji senior citizen ni aiter na koba zünga alitsü. Tenzükbaji yimya agi küm 20, mesüra hardly 30 tenzüker. Saka arishi dang lirbo küm 90, 95 ta shia li nungbo züngdangba jang tenzükba dang nungi talangba züngdangtsüsa lir. Iba rongnungji nenok koba rongnung atentsü. Aser tapensabaji ata alidang mapensaba shitsü merabangla koda asütsü. Yangji dang kü oda tayongzükba o ka ama tembanger mapepa kar shisema lirabangla metongshi agitsü mepishir, tanga shir ajak Tsüngremi moajang. Tayongzüko tajung, teloki pela agizüker Tsüngremi tsürabur taküm moajangma. Tenla agizüktsü asoshi sanüker dang asüngdanger. Tenla bener arudang asenok ajak nokdaka tadi. Tenüngsang agüja sarasademdi. Iba anogo tulu nung, amangbapur koikati, sarasadema, ter shilem, temoatsü tela, takok tela, tepela tela, nai anema toktsüba, tasütsü wara nungi kümzükba, tepela tela, mezüngdang mapa tela, iba tela mulung nung bener arua lir. O Kibuba, onok ket nung alidang, mokomin tashi maitaki ketdangsa alitsü akok, ne sentia daki meshitetjang, aser tanü shirnokisa telaogo, tetelartem ajak Kibuba, ne yimli nung ano arishi talangba, anema aliba, ne wadang asoshi ano talidang parnok amshia moajangma. Kibuba, koikati ne dang telaner saka maka, parnok anai moajang. Tanü, Dimapur town nung aliba amangbapur külemi longjemer, ne tela süngmong mai, onok temang, tanela, teka tela, item ajak bener ne madang arur, Kibubai moajang. Yisu tenüng nung tiang lur Tsüngrem sarasademer, nai mulungba manang sang. Amen. Ajak amentsü. Onük, tebur junga litetba, tintet taküm, 1 Samuel 12:1 nungi 5, asen sanüker nem mapang agütsür aser pai iba tekülem ajak tembanga agitsü tang pa nem mapang agütsür. Ni asenok den, onük amendaktsü asoshi Tsüngrem o tanü agüja alibaji azünger. 1 Samuel 12, tekong 1 nungi, Samueli Israel ajak dang ashi, ajiang, nenoki kü dang asüngdangba ajak ni nenok dang angaogo, aser nenok madak chuba ka yutsüogo. Tarutsü nung pai nenok anitsü. Jiko, ni tambur aser kübu pua lir, aser kü jabasotem nenok den lir, kü asangwa nungi tanü tashi nenok anishia arogo. Yangi ni lir, ni anema Kibuba madang aser pai mezüja shimtetba madang kuli agüjang. Shir nashi ni agi, mesüra shir katu ni agi, ni shiba kangshi mesüra ashioktsü, kü tenük shibangtsüsa, ni shiba nungi sübokrem agi. Ni yamaji inyaka lira, ni nenok nem shia agütsüdi. Parnoki lai onok mashioktsüka, mesüra mekangshika, aser nisung shinga ket nungia kecha makika. Tokong 5, Samueli parnok dang ashi, nai kü ket nung kecha mangu ta nenok anema, Kibuba aser pai mezüshia shimtetba chubaji tanü kuli lir, aser parnoki langzü Kibuba kuli lir. Tsüngrem o ajanga, asenok ajak moajangma. Tanü asenok den jembitsü asoshi agüja aliba onükji, tebur junga litetba tintet taküm. Asenok ajak nokdaka ta dang ni sarasademtsü. Sarasademdi nokdaka tadi. O Tsüngrem, ne o angatettsü asoshi, onok tanela tenarong lapokjangma. Ne o angashidang, tanela nung, alima shinung, anaprongla nung, tesünep taneptsü ngudakjang. Tsüngrem oji taküm o lir. Iba Tsüngrem o yagi, nisung mulungjang aneptsür, alima aneptsür, arogo aneptsür, rangben aneptsür. O Kibuba, ne o angashidang, ne kuli ne tenüng atema semdanga moajang. Yisu tenüng nung tiang lur Tsüngrem sarasademer nai mulung mamangsang. Amen. Tangi tanaben tashi ni, tebur junga litetba tintet taküm indang maji. Agüja aliba onük 1 Samuel 12, tekong 1 nungi 5 tashiji. Tanüba ken jembiko, karbo tanaben arua mena litsü südi, Tsüngrem o anganerbo, ano tanaben ani ibai jembir. Tebur junga litetba tintet taküm. Tebur junga litetba indang kodang jembir. Yangi, aya sanguartem atema, senior citizentem atema, ajak atema tongtibang lir. Tebur junga litetba. Onük jagi tintet taküm ta pai loktsür. Saka Tsüngrem oji ano asenok techira lir. Yangi lanur koi ka lir, asenoka ina atodangji. Tintet stage atongdang, tebur junga akümtsüsa asenok alitsü kanga dang tongtibang adi. Ano yangi, tintet takümtem aika tebur junga dang mena angur. Tsüngrem tenüng dang asanger. Tintet. Tebur junga litetba tintet taküm ta asüdang, Tsüngremi ajaba, Tsüngremi nungloktsüba, Tsüngremi nükjidong nung tebur junga inyaktsütetba, rongrong shirong kecha madokdaktsü, Tsüngremi nungloktsüba, ajaba mapang litetba, Tsüngremi nükjidong tongtsübaji tintet tebur tajung. Tanü onük yagiba aginebaji na, tebur junga litetba tintet takümji ibaji asütsü. Kodang Samuelji Tsüngremi ajang, asemben, Samuel, Samuel ta ajang. Jembiang mado, Kibuba ne tenzükeri angashir ta dang asüogo Samueli. Pa Tsüngrem o nunger nema liasü, tamang nunger nema liasü, tanela chir nema liasü, taküm chir nema liasü. Anungji tera ta kecha mali, jembiang mado, ne tenzükeri angashir. Asenok shibasa yamaji tebur junga liter. Jangratemtsü lir. Ajaba ta asübaji, karbo teti tatem maka kodak liatema ajatsü akok nung. Nai tebur junga, tanela nung alidang Kibubai ajaba anogo asütsü akok nung. Tebur junga litettsü kanga dang tongtibang ajang. Saka tesasatsüka, aikati ano yamaji meliteter. Aikati liteter. Senior citizen ana den tobacco mejakba, liba liruba nung pela litsü ni, anaba na semi jembiaro. Taoba ma. Jiko tainji to, tebur junga litsü tenüngdaksa ko ta tanela nung. Indokang mano ta. Tawa tanü ne leper ato. Ana den jembi nung tenaprongji leper nung mejanga ka li. Yangi ka lung, ka yangi ka lung, leper lung. Leper nung dang ajir ako. Sarasademer toksa ni. Parnok taküm alidang, ni parnok dang tekümdangtsü shiko. Aji dang, leper nung dang ajir ako. Tebur junga litetba tenet taküm asütsü. Jembiang mado Kibuba, ni tanela nung renema lir. Alima asoshi nai kü nem kechi shidaktsüner? Kibong asoshi kechi shidaktsüner? Ni yangi lir. Tsübuam lir. Litettsü kanga tongtibang. Samuel, tetsü Hanala, tatala tesen sagi süngaruba taküm tetsü ka liasü. Lai kü nem jabaso ka agütsüra, Kibuba kidang pa tezüngdaktsütsü to, Tsüngrem dang azünga shiba taküm ka liasü. Kodang Samuelji Hanala nung agütsü, Samueli na to, tamang chir ka. Tetsü mangdangji pa ataloktsü aja. Tetsü sarasademji pa ataloktsü aja. Tebur junga litet aja Samuel jagi. Shibai pei tsübur, iya shiba nga tebur junga tanü tashi liteta arua lir. Tsüngrem tenüng sangang. Yamaji marutetra li nunga, asen mulungjang nung, mi balua, tatok mishia, Tsüngremi agizang ta shitsü li, ajiang tenüngdaktsü. Samuel anepdang alima nung anidang, ainker ka ama inyakdang, obendanger ka ama pa inyakdang, pai Tsüngrem o ali nung metsükdaktsü. Hallelujah. Ali nung metsükdaktsü. Mezüng Samuel 3:19 nungi pai nangji shia lir. Tsüngrem oji ataloktsü ta asüra jaji pa ajanga. Ali nung metsükdaktsü. Tsüngrem o benshir asü. Kuli sür pa asü. Tsüngrem o atalokdaktsür. Tsüngrem o ajanga alima moatsür pa taküm jasa jaji. Hallelujah. Koda jangratemtsü aji. Praise the Lord. Tsüngrem o ali nung metsükdaktsüba jagi, Samuelji tesüngmangtsü tebur junga angu asüngdo aji. Tanela nung tebur junga angu. Liba lirong ajak nung, nüburtemi aya, jangratemtsü ka danga, pai inyaktepa ya, tanü pai kuli süba dogi ni temoatsü nguogo jada. Tentet. Tebur junga litepa, tentet rogo. Kanga tongtibang lir. Aser Samuel yamaji liteta jaji, Tsüngrem o ali nung metsükdaktsü. Tsüngrem o senti sabai amshi. Tsüngrem o jagi shirdang shiang ta aser, pai ibaji kuli sütetaba liasü. Samuel Kibuba tsüngdang jenjang keta li, asenoka koma alir shisadangdi. Mapang ka nung, mapang ka yamai aru, Israel aser Philistia nunger raraba mapang ka liasü. Aser iba mapang ya Israel nungertem yimli laoa adok, kechiba kuli kar liasü. Nüktapang ta jabu jari jajaba purtem, mazükba purtem liasü, tongpang nungji. Ano, Baalim, Ashtarot, item tsüngrem madang abodakertem liasü. Tongpang chireba adok, süngyanglu azür ka züdang, küm metsüshi Israel nung azüng miaka aliba mapang ka liasü. Palestine nungeri tongpangji laodaktsü, kechiba Tsüngremi memeshiba denji maden. Anungji iba mapang nung Samuelbo item nüburtemi benshiba temenen nungji pa külemi teka amteper mao. Ai aora makatep, pa ya shi Israel nunger dang, Samuel tapu 7 nung iba indang shia lir. Temenen tokjang. Ashtarot, Baalim tsüngrem, Baalim ta aser Baal. Ashtarot jagi kechi aser tanur tajung intetdaktsür ta, rongsen kasa nung moatsür ta, iba tsüngremji dang bushia aliba tensa ka liasü. Anungji Samueli, nenoki ya indokdi süra, Kibuba nenok den arutsü. Parnok ayongzük. Lokti nung asen tashi sentong, revival ka pai agütsü. Pai aritsü mesü Tsüngrem o jagi. Aser iba mapa nung Israeli ai ta aser benshia aliba temenenji toktsü. Saka tanü tongtibangji, temenen den Samuel ainkari ai aora masü. Nüburi benshiba denji pa külemi tasemer maküm. Saka pai ibaji aritoktsü. Temeimba adianutem, Samuel aba asenok alitsü, kanga tongtiba. Ano mapang ka aru, Philistia nungeri Israelji asüngdokti ta aru, Mizpa nung. Aramen. Anungji Israel nungeri Samuel dang ashi, O, lenir, onok dang samatsü. Onok makaka, Philistia nungeri tang onok asüngdoktsü. Onok asoshi teka makangjang, sarasademjang. Samueli ayasü. Aser idangji sa san tajung ka bener sarasademtsü. Kibuba dang ayimten nüktsüma sarasademtsü. Kibubai angashi, Philistia nungertem, Israel nungertemi teka meyijungi, noknagi mezüngjungi, sarasadem tashi, iba jagi kechiyong dang, iba ronü jagi parnok jinshidaktsü. Iba sülen jang ano Israel nunger arawa tongmangji nüburba amak. Ya sayadia, hallelujah. Samuel kanga dang prayerful, powerful prayer. Iba mulungsen, mulungjangji pa liasü. Pa mulungjang nung yadokba sarasademji kanga dang tashi tait, tashi tait, tashi akaba liasü. Aser iba jagi pa takümji kanga dang tebur junga, kintet lenir ka ama, pa tebur junga angubaji iba jagi liasü. Tanü asenlokti maktokti aser masü no, tamajung agi. Asenlokti raksa lir masü no, temeim adianutem, ariaru masü no, item ajak nung, asen tanela nung sarasademer asütsü kanga dang tenüngdaktsü. Asen lokti nung aliba temenen aritoktsütsü. Asen kibong nung, asen kibong samadaktsüdi ta aruba temenen aritoktsür senior citizen asenok asütsü. Asen chir, asen kibong melenshidaktsürtemji, asen masü tsüngda, iben tsüngda mener, jabaso jalatem jateper, taküm Tsüngrem o shia, sarasadem tashi teka makanga anitsübaji, koda tebur tajung, senior citizen ka asoshi tajung shu tajung agütsüba, shinu tajung agütsüba, koda tebur tajung lir. Ani bilema makami inyakra. Tanela nung asenok atema tebur tajung mapaji ibaji asütsü di. Aser yamaji aliba mapang ka nung ano, Samuel anema Israel nungeri sa ano, pei nüburi pa anema o agütsü. Na, onok asoshi chuba ka agüjang, minister ka agüjang ta asüba mi. Samuel-a semangogo südi. Samuel-i ashi, tanü tashi nung, nenoki kechisa mishi, nenoki kechisa ashi, inyakdaktsünü, ni ajak inyak arogo. Ni o bendanger ka, lawyer ka ama arudang, sübokrem ni maki, nashia maki ka, sana maki ka, ta shiba shia lir. Parnoki ashi, ao, nai makia ta kibo, ta shia. Nüburtemi tanga züngba laishiba nung, koda tebur junga liret. Samuel tekülemi par jabaso ana o bendanger mapang ika liasü. Tena toa anentsü atema ashi, nüburtem jagi. Meimchir to limitation aika dang alitsü. Saka Tsüngremi shimtetba ainker, o bendanger, par jabasotem anenang ta ashi. Saka iba mapa nung civil war adoktsübaji ana nung dang liasü ko. Saka Samuel-i, nenoki ainker o manga liasüji to, Tsüngrem yimsüsübaji nenoki maki liasüji to koda asütsü ta dang asü ko. Aser Kibuba madang, parnoki chuba ka mishiba amaji wor atataka mishitsüji sarasadema. Tsüngremi Saul chuba to chuba asütsü sayu. Nüburi mishiba amaji. Samuel-i na, kü sülen kü chirsa chubatsü ta shia asünungbo, rara tulu adoker süla ko. Pai pa right chinokdaktsüba liasü ko. Saka aji oda mesü pai mepishitsü Tsüngrem dang. Saul to agütsü. Saul chuba, chuba yonga o, lokti ani yonga o, pai anointing agütsür külen. Todak nung Saul-i aibelen ka liasü. Amalek nunger den rara. Aser iba raraba mapang to, Tsüngremi ashi, san tebem mano, nashi teben mano, samajang mano ajak Tsüngrem ozüng agütsü saka, Sauli Tsüngrem ozüng temulung jangru rizünga mayu, aben adi. Tsüngrem ozüng raksa aben. Anungji, Tsüngrem jashi, aser Tsüngremi Samuel dang ashi, ni Saul chuba asütsü magizüker. Kechiaser pai ozüng anema inyakogo. Anungji, Samueli indang indang tasüta dang oar, Saul chuba dang ashi adi, Kibubai na chuba asütsü magizüker ta shiogo. Nai ya itemi aibelen abenshiogo. Teben ta asüba osettem, Tsüngrem ozüng raksa nai meima benogo. Samueli tasüta shitet. Hallelujah. Tanakji tanak, temesüngji temesüng ta Samueli shitet nungji, alimaji tebur junga liasü adi. Pa ministry tebur junga liasü. Samuel Tsüngrem tenüng tebur junga liasü. Tanü aji oda meshitetba agi tebur ya majunger rangarto, meimchirtem ya. Lanurtem, nenok aina atutsü. Yangi senior citizen koi ka mena lir. Tebur junga shirnoki inyakta Tsüngrem tenüngsangang, nai ne mulungjang nung, Kibuba madang Tsüngrem tenüngsanga medera bilemer. Tamakoker koi ka lir, ashiko, Tsüngrem meimchir saji to. Kibuba madang asen tashimait ashitsü di. Asen mokominji ashitsü di. Kibubai moatsütsü di. Saul kodang anen, ano, pa melena Dawid shimba asenoki angur. Tsüngremi Samuel den sa jembi, chisür chirong nungi shimang ta shioka to. Ti liasü, ti to kaken, kaken, kaken tarudaktsü. Yasüng, yasüng, yasüng tarudaktsü. Saka Eliab arudang to Samueli tenük agir bang, ya süsa he. Ya kanga dang tebur junga he. Asüda junga he.